بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, ihi sslam n Ṛebbi d ameqqran fell-awen. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad d-nemmeslay ɣef ṭṭlem, akken i t-id-imeslay Sidi Ṛebbi di Lqur'an Lkarim. Ṛebbi yefka-yas yiwen uḥric meqqer zdaxel tektabt-is, imi d-yettmeslay ɣef ṭṭlem. Dɣa yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is: ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. Ḍḍulm neɣ ṭṭlem en général, amek i d-yebda di txelqit n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell? Mi yexleq Adem abeɛda, d bnadem ara yettṣerrfen, neɣ ara yejjirin, neɣ ara yeɛnun, neɣ ara yemmasin ayen yellan mačči ines. Amek zeɛma? Adem, d'après amek i ɣ-d-yemmeslay Lqur'an Lkarim, u tamsalt-agi xas ur neɣri ara Lqur'an, neɣ ahat ur neḥfiḍ ara Lqur'an, mi nessen-itt en général tamsalt-agi n Adem. Si leqdim n zzman, ttfessiren-aɣ-tt-id imusnawen. Adem ɛalayhi ssalam, asmi t-ixleq Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, yenna-yas: "Aql-i xelqeɣ-k d ilelli di lǧennet-agi, ečč ayen i k-yehwan, sew ayen i k-yehwan, xdem ayen i k-yehwan, meɛna ha ttejra-ihin akka." Mxalafen imusnawen d acu-tt ttejra-nni, yal yiwen amek yettmeslay. Lmuhim d ttejra. Lqur'an yenna-d, yenna-yas i Adem ɛalayhi ssalam akked tmeṭṭut-is Ḥewwa: "ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين." Ḍḍulm amezwaru, amek i s-d-issenɛet Ṛebbi i Adem? Yenna-yas: "Qeṛṛbet ayen i wen-ihwa, aql-aken-id d ilelli. Myal d lxir yella, meɛna ur ttqerribet ara ar ttejra-ihinna, axaṭer-nni ad tilim seg wid iḍelmen." Mi ara k-yini yiwen di lǧennet, d isem-is ay d awal-is, myal lxir yella. Cciṭan, ad t-ixzu Ṛebbi, neɣ Iblis, d win ur yerkid ara. Yettweswis akka banka i Adem akked Ḥewwa, yenna-yas: "Ur ken-id-yenhi wara bab igenwan ɣef ttejra-ihinna, axaṭer ad tuɣalem d lmalakayin, ad tuɣalem d lmelk, neɣ ad tuɣalem min lxalidin, yeɛni ur tettmettatem ara, ad teddrem ila ma la nihaya, ad tɛicem la belle vie, ulac, ur tesɛi ara tilisa, ulac lmut, tɛicem akka-agi." Rriwayat i ɣ-d-bedren Wudayen akked Ineṣraniyen, nnan-aɣ-d belli d Ḥewwa i s-ikelxen i Adem, iruḥ yečča di lǧennet. Akka. U tekcem-d, malheureusement, tekcem-d ar yidles-nneɣ. Aṭas seg yemdanen i yettɣilen belli d ṣṣeḥ d Ḥewwa i s-ikelxen i Adem. Non, c'est pas juste. Sidi Ṛebbi yenna-yas i Adem, yenna-yas: "Aql-ak responsable ɣef tmeṭṭut-ihinna." I s-yenna asmi s-tt-id-ixleq. Yeḥwaǧ tameṭṭut, ixleq-as-tt-id. Ma yella kra ideg i teɣleḍ tmeṭṭut-ihin, kečč ara ixellṣen. Lqur'an i t-id-yennan. Oui, yenna-t-id akka Lqur'an s lbawta. Ad d-nemmeslay laya ideg i s-yenna. Yenna-yas Ṛebbi ɛezza wa jell i Adem di Lqur'an, akka d layat lqur'aniya: "Ḥader a wen-ikellex," i s-yenna yid-wen cciṭan, ḥadret ad wen-ikellex. "ولا يخرجنكما من الجنة فتشقى." Weḥd-k. Ad teffɣem i sin di lǧennet. Meɛna taɛkumt d kečč ara tt-ibibben, lexlaṣ d kečč ara t-ixellṣen. Donc, le contraire. Ayagi nesla-k-agi-nni comme quoi d tameṭṭut i d-yessufɣen Adem di lǧennet, et cetera. Wagi, c'est pas juste. Ala. Donc, yewwi-d kan ad nraǧeɛ tiktiwin-nneɣ, acu d-yeqqar Lqur'an Lkarim. Tiktiwin-agi d-yettwabdaren akkagi di radio-trottoir, ttwabdarent-d ar Wudayen. Di ddiyana tawdayt, akkagi ttmeslayen wway-gar-asen. Ar ɣur-sen akkagi ttamnen. Mi Lqur'an mačči kan. Lqur'an ifesser-itt-id. Tagi d taneqqiḍt tamezwarut. Yenna-yas, ihi ad tuɣalem min ḍḍalimin, axaṭer nek d ak-yeqqar ttejra-ihin mačči inek. Fkiɣ-ak ayagi akk d ayla-k, fkiɣ-ak. Ur ttruḥ ara ɣer wihin, axaṭer yexḍa-k ccɣel-is, mačči d ayla-k. Yenna-yas, التصرف فيما لا تملك d ḍḍulm. Ṣerfeɣ ayen ur yellin ara d ayla-w, d adrim, neɣ d trika, neɣ d cci, neɣ d ayen yebɣun yili, d ḍḍulm. D ḍḍulm, u ad ttxellṣeɣ ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, ɛajilen am ajilen. Rnu imeslay-d mbeɛd Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, imi teḍra tqessiḍt-nni n Adem ɛalayhi ssalam, imeslay-d di Lqur'an ɣef ṭṭlem-agi s rebɛa wudmawen. Udem amenzu, yenna-d d bnadem ara iḍelmen iman-is. Ça veut dire, ad tḍelmeḍ iman-ik. Ṛebbi ɛezza wa jella yenna-d, ومنهم ظالم لنفسه وما ظلمهم الله ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Par exemple, ma yella ur teẓẓulleḍ ara, tḍelmeḍ iman-ik. Ma ur tuẓameḍ ara, tḍelmeḍ iman-ik. Ma ur truḥeḍ ara ɣer lǧameɛ, tḍelmeḍ iman-ik. Tga dagi ayen yeɛnan lɛibadat. Ma ur tseddqeḍ ara, encore pire, tḍelmeḍ iman-ik, tḍelmeḍ igellilen-nni, tḍelmeḍ, tbabbeḍ-ten di snat. Rnu, ma tḍelmeḍ iman-ik, tenɣiḍ iman-ik, tanefsit-nni-inek, ṛṛuḥ-nni-inek, i k-iqqar Ṛebbi, mačči inek, inu. Nekk i k-tt-id-yefkan, ticki tt-ḥwaǧeɣ ad tt-jemɛeɣ. Bnadem ara yenɣen iman-is, neɣ yessuicidi, winna yeḍlem iman-is, من الظالمين لأنفسهم. Axaṭer mačči d ṛṛezq-ik, kečč i d-ixelqen. Xleq-d neɣ snulfu-d, xdem. Am win ara ihudden ur yebni, ara iqelɛen ur yeẓẓi, et cetera. Ugad-agi akk kecment-d deg ḍḍulm لأنفسهم, d'après acu ɣ-d-iqqar Bab igenwan subḥanahu wa taɛala. Layat ɣer da, deg i d-ittmeslay Ṛebbi ɛezza wa jella ɣef wamek zeɛma ara tḍelmeḍ iman-ik. Bnadem ikecmen Ṛebbi lebɛid, kun inǧu Ṛebbi, inǧu lmumnin i merra, d wid ikecmen i la drogue. D win iqqnen ar ɣur-s. Yessegririb di tezmert-is cwiṭ cwiṭ. D tissit n ccrab, d ddexxan, d ccemma, d lkif, d ẓẓeṭla, d ayen i k-yehwan. D leɛẓir, d akk ayen yeɛnan ayen yessegririben allaɣ akked tezmert. En même temps, yenna-d fell-as Ṛebbi subḥanahu, من الظالمين لأنفسهم. D ayla-k tezmert-nni, kečč i tt-id-ixelqen. Tarwiḥt-nni-inek, non, n Bab igenwan, n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella. Wa Lqur'an, abeɛda di surat Lisra, yenna-d belli tarwiḥt-ik ay amdan mačči inek, n Ṛebbi subḥanahu, yefka-yak-tt-id d lamana ad tesseḥbibreḍ fell-as. Alma iḥuǧ-itt netta ara tt-yerr. Ay amdan yettruḥun yetthuddu iman-is di la drogue, deg lexmaj, akramakum Allah, tḍelmeḍ iman-ik. Ur k-yeḍlim ḥedd. Par exemple, yiwen, akramakum Allah, ifaḥ-tt d rrba, akramakum Allah, yeɛni, ur k-yeḍlim ara. Tḍelmeḍ iman-ik kečč i iruḥen ar ɣur-s. Tḍelmeḍ iman-ik kečč, idrimen-nni i k-d-ifka Ṛebbi subḥanahu d lamana, d aɣrum n warraw-ik, par exemple, d twacult-ik, ifka-yak-d Ṛebbi anda ara ffɣen, kečč tessufɣeḍ-ten deg le sens contraire n wayen i k-d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jella. Adrim, d netta i d tamsalt yellan di ddin-nneɣ, sensible. Yenna-d fell-as Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-k ad yettwasteqsi umdan ɣef tedrim-agi deux fois. Ansi d-kkan d'abord d l'examen, s teḥlatin i d-wwiɣ. Mbeɛd ansi ffɣen yedrimen-agi? Ffɣen di teḥlalt neɣ ffɣen di teḥramt? Tura ma tḥellaleḍ s tihin-ik, ça va, terbeḥeḍ l'examen amezwaru. L'examen wis sin, ur walaɣ ara menwala deg-s ad isellek. Walaɣ aṭas ara ixesren l'examen-agi wis sin. D wagi umi neqqar s taɛrabt libtila. D ttajarub i ɣ-d-ifka Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu ɣer lǧibat-nneɣ. Tura Ṛebbi subḥanahu yefka-yi-d zuǧ duru. Akken bɣun ilint. Yenna-k ilaq ad tent-id-ḥelliḍ. Ttuxellaṣeɣ ɣef 7 tsaɛtin deg wass, ilaq ad xedmeɣ 7 tsaɛtin deg wass. Ma ukreɣ dqiqa, من الظالمين لأنفسهم. Ur ḍlimeɣ le public-nni ur xeddmeɣ, ur ḍlimeɣ amɛellem-nni ma privé xedmeɣ, wala ḍelmeɣ iman-iw. Ur ttxelliṣeɣ. Waṭas, surtout deg tmura-agi sous-développées, aṭas i yesɛan aproblème-agi, waṭas ara yettuḥasben ass azekka, yawm lqiyama, ɣef la source ansa d-wwin idrimen. Asmi i selmen, ur s-fkin ara azal i yidrimen-agi, ttwalin-tt, ẓriɣ amek i tt-ttwalin, ttwalin-tt d nettat ay d ayen nniḍen, ɛebden-ten, ǧǧan Ṛebbi, acu xedmen? Ɣer ttegrisin, ɣer ttakren, ɣer ttrafikin, ɣer lxeddam. Ɣef 2 duru, yezmer ad ineɣ ṛṛuḥ. Ih, ad k-id-yezzenz lḥaǧa ttrafiki, lmuhim ad tkecmeḍ ɣer lḥanut, neɣ ad tkecmeḍ ar ufermasyan, neɣ anda yebɣu yili, ad k-id-iwali d abiyi. Ur k-id-ittwali ara d amdan s lqedr-ik. Non, ad k-id-iwali d adrim. C'est ton droit ad txedmeḍ, ad tḥelliḍ, mi ḥelli-t-id. Ur k-yelli ara Ṛebbi diri-ten idrimen-ik lhan. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-ak: نعم المال الصالح في يد الرجل الصالح. D lḥeqq-ik ad tessirmeḍ, ad tesɛuḍ ṣṣraya, ad tesɛuḍ ikeryas, ad teffɣeḍ à l'étranger, ad tesɛuḍ devises, c'est ton droit. Ḥedd ur k-ittekkes. À condition, ḥelli-t-id. Siḥel-d idrimen-ik, siḥel-d aɣrum-agi teṭṭfeḍ akka, sečč-it s teḥlalt. Ɛumar bun Lxeṭṭab, ad yerḍu Ṛebbi fell-as, aseggas-a n Ṛebbi, iruḥ am akka d tameddit n wass, yekcem ar lǧameɛ ad iẓer lɛaṣer. Ifat-it am akka deg lɛaṣer, ad qqaren yimnuda, neɣ les chercheurs di tudert n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akked ṣṣaḥaba. Yenna-ak ihi, yekcem ar lǧameɛ am akka, yeffeɣ-d ɣer ɣur-s yiwen am akka, yenna-as: ma ulac aɣilif, ad k-ɛasseɣ zzayla-agi-nni, en attendant ad tettẓallaḍ, ad k-ttɛasseɣ. Yenna-as: pas de problème. Ɛumar yenna-ak: ɣer daxel-iw nwiɣ ad s-fkeɣ lweɛda, ad s-fkeɣ nnṣib i winna, donc iɛuss-iyi zzayla-nni, c'est un geste, mačči, ur yeḥwaǧ ara wala s-tt-iɛassen, meɛna c'est un geste, d geste, d lehdiya, neɣ d ṣṣadaqa. Balak yeḥwaǧ, balak yesmeɛna-yas, tefka-yi-d lweɛda, yeɛlem Ṛebbi. Winna i iɛussen akken zzayla-nni, ba yuker-itt. Yuker zzayla-nni, yewwi-tt ar ssuq ad tt-yezzenz. Zzayla i lweqt-is ar ass-a, tesɛa lqedr-is. Tesɛa moyen de transport, tesɛa, surtout di lweqt-nni, d nettat ay d kullec. Ɛumar ihegga-d 4 idinaren neɣ 4 idirhamen s idrimen n ddheb i lweqt-nni, yenna-yas ad ten-yefk. Ccɣel d lexlaṣ i win iɛussen akken zzayla-ines. Ccɣel am akka ara d-iniḍ les parkings-agi nettaf akkagi-nni tura. Iceggeɛ axeddam-nni-ines, yenna-as: ihi maɛlic, aḥlil. Tettwaker-iyi zzayla, rna di lǧameɛ akked Ṛebbi. Yenna-as: ihi ruḥ ar ssuq aɣ-iyi-d zzayla. Yuɣ-as-d zzayla-nni yettwakren akkenni. S 4 idinaren-nni i d-ihegga akken ad sen-yefk d nnṣib. Am akka. Yenna-yas Ṛebbi sebḥanu, ikteb-as ad yečč 4 idinaren-agi, ikteb-as-ten d lmektub-is, ikteb-as-ten ad ten-yečč. Iḍ-agi ad ten-yessekcem ar texriḍt-is neɣ ar twacult-is, neɣ yeqfufi, yeḥmeq, yeɣṣeb, yečča-ten s tḥanutt. Wamma ma yekteb-ak Ṛebbi lḥaǧa, ad d-tas la maḥala. Juste ay amdan, ma tḥemqeḍ, ad teččeḍ s tḥanutt. Ḥṣu ma yella Ṛebbi sebḥanu irẓeq-ik-id s 200000 neɣ s 300000, yekteb-ak-tent. Ḥader-am-d akruḍ. Err-d kan lbal-ik ticki, ikcem-ik-id cciṭan, ad t-ixzu Rebbi, i wakken ad takreḍ adrim, neɣ tazemmurt, neɣ tilisa n wakal, surtout ɣur-neɣ di tudrin nesɛa problème-agi. Akka, err-d kan di lbal-ik Rebbi subḥanu, ikemmel lḥaǧa, ack-itt, netta i yeẓran lweqt melmi. Ur nkeččem ara di ɛilm lɣayb. D Rebbi ɛezza wa jella i yeẓran melmi i tlaq, melmi i tlaq i tt-id-yefk. So, zemreɣ ad sebbeɣ, ad axed bil asbab, ilaq ad xedmeɣ, ilaq ad bekreɣ, ilaq ad ɛetbeɣ, ilaq. Des fois, tt-id-awiɣ s yiḍes. Ulac lḥaǧa d-yettasen s yiḍes, bien sûr. D acu, ma yella nettamen s lmektub, wellah ma yebser ufus-nneɣ ɣer wayen yellan mačči d ayla-nneɣ. Ma neẓra belli ma neḍlem ad tt-nxelleṣ s azekka ɣur Sidi Rebbi ɛezza wa jella, u neẓra belli ḍḍulm am wagi ur t-ittsemmiḥ ara Rebbi, kan akkagini, mačči facilement, ilaq ad txellṣeḍ. Ẓriɣ amek ara txellṣeḍ ay amdan bac ad k-isemmeḥ Rebbi acki tukreḍ. Ad k-yini ruḥ fru-tt d wa. Ma isemmeḥ-ak bab n cci, ruḥ ad k-semḥeɣ. U bab n cci, acu ara k-isemmeḥ kan. Surtout ma iɛeteb. Iɛeteb, ibekker, yewwi-d ciṭ iṣurdiyen, mbeɛd kečč ad truḥeḍ ad s-ten-takreḍ, ad tgeḍ ama d 12, ad s-d-tzewreḍ à la poste, ad s-d-tzewreḍ à la banque, ad s-tesqiṭɛeḍ deg ubrid, neɣ ad s-tekkseḍ. D tamɣart, neɣ d amɣar, neɣ ur sɛi ara lwali, neɣ. Ad ɣ-d-ihdu Rebbi, ncallah. Wagi yekcem deg ḍulm n nnefs, aṭas deg-s. Ḍulm wis sin, ḍulm nnas. Wi yebder-aɣ-t-id daɣen di Lqur'an Lkarim, yenna-d lɛaqiba-ines d lhalak. D acu d lhalak? Yeɛni d nnger. Ḍulm nnas, zemreɣ ad ḍelmeɣ win yettamnen s Lislam, deg ubrid-iw d'abord i yella, zemreɣ ad ḍelmeɣ wid yellan mačči di ddin-iw, par exemple, d les chrétiens, neɣ d udayen, neɣ ur ttamnen ara s Rebbi. Ar udayen, par exemple, di tcerɛit-nsen, mi ara sḥermen takerḍa, qeyyden-tt-id. Ad k-yini, yeǧǧuz ara ad takreḍ gma-k uday. Meɛna ineslem ḥlal. Di tcerɛit-nsen akka ttamnen u ttṭebbiqen-tt. Ḥader ad tenɣeḍ gma-k uday, d leḥram. Mi ma tenɣiḍ Palestini, neɣ tenɣiḍ Aɛrab, neɣ tenɣiḍ ineslem, ḥlal, pas problème, la, ulac, la. Ḥader kan gma-k. Dagi di tcerɛit n wudayen. Di Lislam, non. Annabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yak: من قتل معاهدا أو انتقص منه شيئا, yekkes-as-d lḥaǧa, neɣ yečča-yas lḥaǧa, بغير طيبة نفس منه فأنا حجيجه يوم القيامة. Lmuɛahid d win yellan mačči d ineslem, yettidir, yettɛici gar yinselmen. À savoir d acu ubrid i s-yettamen. Ma teččiḍ lḥeqq-is, tɛeddaḍ ɣef lḥerma-ines, tekkseḍ fell-as sser, tukreḍ, ur s-tefkiḍ ara lḥeqq-is, neɣ tenɣiḍ, ad k-yeqqar Rasulullah, d nekk ay d axṣim-ik. Lislam d l'égalité. Ur iqebbel ara ad yettwiḍlem yiwen. Jamais. Urǧin ad yeqbel Rebbi subḥanahu, wala Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad yettwiḥqer wemdan akken yebɣu yettamen, akken yebɣu yili. Di tmetti neɣ di la société n yineslem. Wagi min janib. Lǧanib n yineslmen, iwjeb-d fell-ak Rebbi subḥanahu azzakat. Qrib ad d-yaweḍ waggur n Muḥerrem. Ad d-yezzi useggas di tmettiyin-nneɣ, di tudrin-nneɣ kan, ad nessers iman-nneɣ di lmizan. Acḥal imerkantiyen i yellan, acḥal igellilen i yellan. Amer ukan yal amerkanti ad yexdem lwaǧeb-is gar-as d Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, ad yili lmizan di ddunit. Ur nettaweḍ ara kra n les étapes ideg i newweḍ tura, am les agressions, am takerḍa, am yiwen ad k-yessexdem ur k-yettxelliṣ ara, kečč lḥeqq-ik, s terwleḍ ad k-yečč. Iqsiḍen nnect leɛǧeb. Normalement, ineslem iṣeḥḥan ur xeddmen ara lecɣal am wigi. Jamais, grand jamais, ad k-yečč leɛtab-ik. Jamais ad s-terwleḍ ad k-yečč. Mustaḥil. Ineslem ur tt-ixeddem ara. Ad nqal nufa-d lqiyam, les valeurs-agi n ddin-nneɣ, nufa-tent-id ar les peuples nniḍen. Les valeurs-agi n ddin-nneɣ, nufa-tent-id ar wigad-agi nniḍen, deg les sociétés-agi ur ttamnen ara s lislam. D'ailleurs, ula di tmetti-nneɣ, yeddawar wawal, yeqqar-ak, txuṣṣ-iten kan cchada. Akka neɣ mačči akka? Donc, il y a quelque chose qui ne va pas deg-neɣ. Ihi ilaq ad nmuqel amek akka. Yerna tettruḥu-d sensla. Ma yettwaker yiwen, ad tuɣal d sensla, ad d-truḥ akka, mbeɛd ad teḍlu akk imdanen. Ma yella yiwen d amunafeq, ad truḥ d sensla. Wa tt-id-yettaǧǧa i wa, wa tt-iḍlu i wa. Am win yeṭṭfen aṭṭan n wammu qqaren zik ajeǧǧiḍ. Tettqerrbeḍ ar ɣur-s lmitra ad k-id-yenṭeḍ. Ccɣel lbeq. Lbeq yettḥibbi mliḥ lluḥ, meɛna ma ifat ifrux deg-s, tettuɣal ccɣel l'armée. Lǧic. Mačči d ayen tzemreḍ ad tqeḍɛeḍ s ddaw. Ifrux da, ifrux da, ifrux da, ttwehmeḍ. Akken ula d yir aṭṭan, ma ifat yeḍra-d ɣef la société, d zzhir, taddart-nni akk ad tt-igelleb, tamurt-nni akk ad tt-igelleb. U bac ad tkumaṣiḍ ad d-terqiɛeḍ deg-s, d lǧihad, ilaq ad truḥeḍ ɣer lǧihad. Cer ddeɛwa, ad truḥeḍ ɣer lǧihad. Lǧihad ilaq ad yili lǧihad nefsiyan, ur d-teqsideḍ ara ma d yerfed asekkin ad yessexleɛ di lɣaci, neɣ ad yessekraṭi iman-is, am akken xeddmen ugaden yettexploitin lfehma-nsen i ddin. Non. Lǧihad-agi ur tettunefk ara i menwala. Lǧihad ilaq ad tweɛɛiḍ medden, ilaq ad tesseɣreḍ medden, ilaq ad tzerɛeḍ ddeɛwa di lɛibad, ilaq ad ten-tessefhmeḍ d acu d le très dangereux, ma yella ttakuren, ma yella kecmen di nnifaq, ma yella. Ad tili ddeɛwa fardiyya, u ad tili ǧamaɛiyya, tura di lǧameɛ, biḥemdillah nxeddem-itt akk. Awal ttawin ar berra. Ddeɛwa-agi n wi izemren ad tt-ineqqel ar berra. C'est difficile. Xaṭer yezmer ad k-id-yergem yiwen, sûr ad k-id-yergem yiwen, mačči yezmer. Ad k-id-issil, yezmer ad k-id-yessexṣer awal, yezmer ad k-yini ma kan ma dexlek, yezmer ad yettaḍsa fell-ak. Tigad-agi akk ad tent-id-tmagreḍ, tigad d ddeɛwa, ṭṭariq, ddeɛwa ila Allah, d wagi meqqar lǧihad. Ad tbibbeḍ tudayt, akken qqaren s teqbaylit, semḥet-iyi ɣef wawal-agi, ad tbibbeḍ. Anwa deg-neɣ tura i yellan prêt i wakken ad ibibb tudayt, akramakumullah? Ad t-id-isibb yiwen, s imli ur neṣraḥ-is, as-yini ur dexlek. Les exemples aṭas. Nezmer ad d-nini ṣṣadaqa, yettarra-tt-ak-tt Ṛebbi sebḥanu. Lmehr, taɛmamt n tmeṭṭut, ass azekka mi ara tt-taɣeḍ. Lḥeǧǧ, d yiwet lɛibada ǧamaɛiyya. Yekfa-k Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa jella, iwjeb-d fell-ak tikkelt i leɛmer-ik ad truḥeḍ ad tḥuǧǧeḍ. Umbeɛd ad tettjabiḍ sya u sya. Tura yekkumaṣi-d tineggura-agi ttjabin-as-id sya u sya i lḥeǧǧ. Akin iḥuǧǧ-d kan dagi i taddart-ik. Yettmala lḥiǧ. Mi d-wwḍen yidrimen, isewjed bnadem idrimen ad iruḥ ad iḥuǧǧ, aṭas n liltizamat ara s-d-sersen di taddart imir-nni. Xaṭi, ma yella yettruḥu yesrusuy di ttberna, akramakumullah, chaque ṣṣbeḥ. Xaṭi, mačči d lwaǧeb fell-as. Normal, jeune, ilaq ad yesɛeddi temẓi-s. Xaṭi, ma yettak-iten sya u sya, deg voyage, yettruḥu ɣer tmura n berra, yessefsad idrimen deg wanda ur ilaq ara, normal, tettḥasab ara Rebbi. Ma yella yewweḍ-d gar zuǧ dur ad iruḥ ad iḥuǧǧ yes-sen, zwar deg lǧiran-ik. Anwa i k-d-yennan ur zwar ara di lǧiran-is? Ma yella lǧar-nni-inu, ma yella lǧar-nni-inu, yekfa-t Rebbi, netta idrimen-is yesrud-iten di ttberna chaque ṣṣbeḥ. Sefka nekkini ɛetbeɣ fi idrimen-agi s-ten-fkeɣ i yiwen ad ten-isu d ccrab, akramakumullah. Tagi d yiwet la logique ggumman ad tt-qeblen lɣaci-nneɣ tineggura-agi, ur neẓri ara ayɣer. Ad s-fkeɣ i yiwen, Lweɛd ticki d ṣṣeḥ, ur yesɛi ara acu ara yečč, ur yesɛi ara acu ara yels, ixeddem ur yelḥiq ara, c'est un devoir. D lwaǧeb fell-i ad xedmeɣ, ad kerzeɣ, ad ǧǧeɣ axxam-iw, ad zwireɣ deg-s, d gma, d lǧar-iw, yewjeb fell-i. Ma yella netta yeggan ar 12, neɣ chaque ṣṣbeḥ, neɣ chaque tameddit ad d-yali yesker, akramakum Allah. Nekkini idrimen-agi ɛetbeɣ fell-asen, ad sen-fkeɣ, nutni yesker. D leḥram. D leḥram, d leḥram fell-i, idrimen-inu, rani mes'ul fell-asen. Yawm lqiyama, rani mes'ul, je suis responsable. Ṛebbi ɛezza wa jalla yeqqar yiwen ma yesker, tekkiḍ di ddnub-is ma yella, txellṣeḍ-as tissit-nni. Neɣ ad ternu ad t-encourager i wakken ma yettker-d ɣef 12, ad d-yettker ɣef 3 n tmeddit. Ur yettɛettib, ur yettcemmir ɣef yiɣallen-is, xaṭi yettɛac kan les occasions. Llan aṭas i yellan akkagi tura, d ṭṭmeɛ i yeɛman lɣaci. Yenɣa-ten ṭṭmeɛ. Neɣ ala, xali Muḥ? Akka, ɛza Ṛebbi. Iqwa ṭṭmeɛ. Ṭṭmeɛ-agi, aytmaten, yessefsed ṭṭbiɛa, akken qqaren Aɛraben. Yessefsed akk ṭṭbiɛa-nneɣ, yesɛerqel iberdan n Ṛebbi amek ileḥḥu. Mi d-iger yiwen ad d-iḥuǧ, ad s-d-jabin akk ass ilaq ad ifk i lǧar-is, nesɛa igellilen i taddart, nesɛa les projets di taddart, almi d ass-nni kan. Maɛlic, tigad-agi wellah yeɛni ar banent, meɛna yeggra-d kan ad nefteḥ mliḥ iẓri-nneɣ, ad nwali timsal amek llant. Ad nsemmi الأمور بمسمياتها. Tayeḍ nniḍen, قذف المحصنات. D acu d قذف المحصنات-agi-nni? Tura aṭas deg inselmen i iruḥen deg usyax. Wid yettmeslayen ɣef teḥdayin, ayen n diri. Nesɛa akk tiḥdayin, nesɛa akk tiyemmatin, nesɛa akk tisetmatin. Llan lɣaci di leqhawi, akramakum Allah, ccɣel-is, ala yelli-s n flan, ala weltma-s n flan, ala tameṭṭut n flan. Llan neɣ ulac-it? Yal taddart ikcem-itt uvirus-agi. Yeɛni ad yettmeslay ɣef lqedr-is, ad yettmeslay ɣef lɛerḍ-is, ad yettmeslay ɣef nnif-is. والنبي عليه الصلاة والسلام yeqqar-aɣ-d yiwen wawal, yeqqar-ak ma yella tḥudreḍ ɣef nnif n wayeḍ, Ṛebbi lɛalamin ad iḥareb ɣef nnif-ik. عفوا تعف نساؤكم. Neqqar yiwen s teqbaylit, neqqar-ak aḍad yettwehhi yiwen, akka yini flan, nettu belli rebɛa i d-yezzin ar dagi. Ma ara hedreɣ ɣef tmeṭṭut n wergaz, akramakum Allah, neɣ ɣef yelli-s n wergaz, ɛni nekk ur sɛiɣ ara lḥerma ula d nekk? Ḥṣu-k-id ay amdan, akken ad tmeslayeḍ ɣef lɛerḍ n wemdan, ad tmeslayeḍ ɣef lɛerḍ-ik. Truḥeḍ s nesla. Kečč di ttukk laxert, ad teqqimeḍ, ad k-sseɣfalen s wawal, ad tesɛeddiḍ ssiyat, ad tesɛeddiḍ ddnubat i weɛrur-ik, alma ur tezmireḍ ara ad tḥerkeḍ, lɣaci nniḍen deffir xedmen-k ssinima. Ma ur teẓriḍ ara, taddart akk teẓra kečč laxebbar. Medden akk ẓran. Yugar-d kan ad nerr aḍar ɣer deffir. Sidna Rasulullah yenna-yak win iwalan lmenker ad t-ibeddel. Mačči ad t-ifḍeḥ. Lefḍiḥa c'est autre chose. Assimmes c'est autre chose. Mačči d nnaṣiḥa, mačči d تغيير المنكر. Walaɣ lmenker yeǧǧa-d Ṛebbi iberdan. D'abord ilaq ad ɣeyyreɣ lmenker deg yiman-iw qbel ad muqleɣ nekk deg yiman-iw. Ilaq ad xedmeɣ zzerb i yiman-iw. Zzerb-agi isemma-yas Ṛebbi di Lqur'an حدود الله, tilisa n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. قذف المحصنات ihi d win yettmeslayen ɣef leɛraḍ n tlawin n medden. Ad yessames deg yessi-s n medden. Wanect-agi yuɣal yeṭṭuqqet di tmeggura-agi. Leḥram, leḥram. La ǧǧet ara tɣelq-ak. Lukan ad nruḥ ɣer surat Nnur, i fi d-yenna Ṛebbi subḥanahu: سورة أنزلناها وفرضناها. Yeɛni, ki tt-id-ifreḍ Ṛebbi subḥanahu, yefka-d les lois, yefka-d iṣaḍuten, i s-neqqar s teqbaylit leqwanun, i s ara telḥu tmetti. Yebda-d deg leqwanun n twacult. Iṣaḍuten yeɛnan tawacult. Amek ara tṛebbiḍ igerdan zdaxel n wexxam? Amek ara yekcem di texxamt ar tayeḍ? Ibder-iten-id akk Lqur'an Lkarim. Yenna-yak, par exemple, la période n lqaylula. Par exemple, après taẓallit n lɛica. Agrud ilaq ad yekcem ar texxamt n baba-s d yemma-s mebla ma yesṭebṭeb. Kif kif, daɣen amɣar neɣ argaz yesɛa mmi-s neɣ yelli-s d tilemẓit di texxamt weḥd-s, ilaq alamma les valeurs akken d-llant ay atmaten tura. D Lqur'an i tent-id-iberrun, d taktabt n Ṛebbi, mi nettaf-itent-id ar wigad-nni nniḍen, les peuples-agi-nni nniḍen. بضاعتنا ردت إلينا. Tagi tura d ttaqafa ar les pays développés. Mi tigad-agi yebda-tent-id Lqur'an 15 n ssna-agi, 15 n lqern-agi ɣer deffir. Imeslay-aɣ-id ɣef adab lbuyut, amek ara qerbeɣ ɣer uxxam n walbeɛḍ. Mačči qemmeɛ, fteḥ tawwurt ɣer lqahwa, fteḥ tawwurt, kcem-as yiwen ar uxxam. Non, ilaq ad tesṭebṭbeḍ, yerna k-yeqqar, amek i tt-id-fessren lɛulama, anak yiwen ubrid, maximum deux fois. Yerna s leɛqel, mačči ad tessexleɛḍ agrud ar daxel, non. Ad friwsen wat uxxam. Tak, tak, tak. Yerna-yaɣ-id, xas tufam tawwurt tefteḥ, ur keččmet ara, bla ma yella win d-yennan, merḥba, neɣ kecmet s axxam. Kif kif, yenna-yak, وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. Akken ay axir-awen i d-iqqar Lqur'an Lkarim. Ma yella sṭebṭbeɣ-as i yiwen, yenna-yi-d, uɣal, ad uɣaleɣ. I tudrin n Leqbayel, asmi llan lejdud-nneɣ, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ṭebbqen leqwanen-agi s lbawta. Xas yella yiwen d ccmata, akramakumullah, semḥet-iyi ɣef wawal-agi, balak tettalas-as akk taddart, balak ad s-d-zwaren deg ubrid, balak ad t-wten, zemren ad s-xedmen kulci. Ad t-id-tebɛen, ad yerwel, mi yewweḍ ar tewwurt n wexxam-is, yekcem ar lḥerma. Jamais yezmer yiwen ad yekcem ar wexxam-is, neɣ ad s-yesṭebṭeb, neɣ ad s-yini i tmeṭṭut-is, neɣ i warraw-is, neɣ i yemma-s, neɣ i baba-s, zzant neɣ rɣant. Yezmer ad k-id-yetbeɛ arma d tawwurt n wexxam, syin ad yuɣal. Ur d-yettabaɛ ara daxel wexxam. Wala ɣer daxel lǧameɛ. Iṛumyen di lweqt-nsen, ḥekkun-d imɣaren d-icfan di lgirra-nni, yenna-ak ma ad yerwel walbeɛḍ, yerwel-d ɣef iṛumyen i t-id-tebɛen, mi d-yekcem ɣer daxel lǧameɛ, jamais t-id-tebɛen ɣer daxel lǧameɛ, asmi t-id-sirkilen di berra, tɛassen di berra, ad d-yeffeɣ. Les valeurs-agi n ddin-nneɣ, nufa-tent ṭebbiqen-tent wiyaḍ, nekkni neɣfel fell-asent. Mi ara d-iniɣ ḍulm nnas, sawaء نفسيا neɣ جسديا, sawaء wteɣ amdan, ḍurreɣ-t, sawaء ḍurreɣ-t psychologiquement, ttqerḥeɣ s wawal s waṭas, tettprovokiɣ, tekkseɣ fell-as leqder. Wagi d ḍulm. والنبي عليه الصلاة والسلام yeqqar-aɣ-id: الظلم ظلمات يوم القيامة. Ṭṭlem, ḥṣu-k-id ay amdan, d ṭṭelmat timeqqranin ad d-tmagreḍ ass azekka, يوم القيامة. Mazal tinqiḍin nniḍen, d nmeslay fell-as di lxuṭbat-agi-nni, ḍulm ayat Allah عز وجل. Layat n Sidi Ṛebbi, amek zeɛma ara neḍlem s layat n Ṛebbi عز وجل, ad t-id-nkemmel ncallah tura di lxuṭbat-agi. Adɛu Ṛebbi عز وجل ad aɣ-iweffeq لما يحبه ويرضاه, wa aɣ-yesser Ṛebbi dunya wal axira, ad aɣ-yefk Ṛebbi ḥayat lewnis, ad aɣ-yeǧǧ Ṛebbi d adrum, ad yesbeɛd Ṛebbi fell-aneɣ lmum d rumum, wa aɣ-yefk Ṛebbi aɣrum, ad yezdi Ṛebbi tagmat gar-aneɣ, u ad idewwem Ṛebbi lemḥibba gar-aneɣ, u ncallah daymen ad nettemyeɛqal d atmaten, ncallah wa ad yesseḥbibir ɣef wa, ncallah ad nuɣal am uqermud, wa ad yettmuddu i wa, ncallah ad nemyeɛqal, ncallah ad nemseḥbibir wway gar-aneɣ, ad aɣ-yawi Ṛebbi d ubrid-is, ad aɣ-yeǧǧ Ṛebbi d aṭas, ad nili ncallah lat ṛṛaḥa u ṛṛeḥma. آمين والحمد لله رب العالمين.